gael peint am sy'n ginio. Dwi'n meddwl syniad chi dda, rili. Gwestiwn fi heddiw off Radio Cymru. Be ti'n Geraint Q? Geraint. Mae'n clapio amdano chdi. Hey, yo, mate. Wyt ti boi? Siwt i'r salwm. Joc, dyna achos nes i chdi am sycinio, do? Do. Peint bach, do? Do, da ni beint. Gag, dwi'n cael chdi, mate. Ti'n cael eich diw, boi. Cael chdi, boi. Chdi ffrind gorau fi yn y byd. Ti ta top 15 fi dda, bendant. O, ti o fi gael. O, da ni fel. O, Anton Deck. Da ni fel Anton Deck. Pa'n fi, pa'n ti, pa'n sy'n y chwith bob tro? Deck. Ia, ti'n iawn. Ne, Ger a gar, da ni lle da. Papa, I got you, Ger. Ger, rhaid i wan. Ia. Ti'n bach di David i wan? Na dw, actually. Iwan Cowboys? Dwi'n meddwl, mae o'n dod Ben Llŷn yma teulu fi, a mae lot o Ben Llŷn allan berthyn i gilydd. So mae yna jans efo Iwan Cowboys. Yw perthyn i Geraint Iwan? O, chdi di hwnna? Fi di Geraint Chdi di hwnna? Ti'n licio conspiracy theories? Dwi yn licio conspiracy theories, no? Deithio ni am gyfres conspiracy theories chdi ar Hans. Mae gynnu fi gyfres conspiracy theories ar Hans. Go on. Be ti eisiau dweud? Mwy? O, ti'n eisiau dweud gormod o bethau ffwrdd, yngwys? Be ti siarad am? Cyfres conspiracy theories. Na, be ti siarad am dan yn O, reit. conspiracy? Rei conspiracy theories rownd y byd, JFK. Y moon landings. Gar. Ia! Be ddigwyddodd? Dim byd, boi. Be ti siarad am? Aliens. Be ti'n ffonio vet fi? Sioned, ffonio vet fi, dweud bod wedi digwydd eto. O, gyda fi cyn pen nhw'n. O. Ti eisiau fi... Nawn ni pick up? Ti eisiau fi ddod nôl wedyn? Nawn ni pick up. Oce, iawn, pick up. Oce. Diddorol iawn, Geraint off y radio. Diolch. Neith hwnna dorri. Ti helpu allan efo sioe Gethin Evs bob nos Wener rhwng 7 a 10 BBC Radio Cymru 92.5 FM ac ar gael BBC iPlayer am 35 diwrnod ar ôl darlledu. Mae gennych chi llinell yr wythnos, pobl o cwm, mae gennych chi gem o'r enw Pwy ti feddwl wyt ti, mae gennych chi Boy Films, Boy Games yn dod mewn, a gennych chi llwyth o tunes cool, wedyn gennych chi Geraint Lloyd ar ôl chi. Ti eisiau gweud plug bach i hwnna? Dwi'n meddwl bod chi wedi gwneud job reit dda. Swn i'n wedi gallu gwneud mor dda yna. Ta ti eisiau wedi plygu Geraint Lloyd? Ger. Ie, boi. Gag, ti'n ma, dwi'n rhoi golden opportunity i chdi gael gwrandawyr newydd i raglen radio chdi. Ti, fedra i onest, ddim yn dod well na chdi. O hwnna'n eitha Mae anhygoel. pobl o De Cymru gwachio hwn, Gag. Na, di. Mae pobl De Cymru yn gwachio hwn. Na, di, dyna di Fi a bod. DJ Prai, da ni on top of the world, ar y funud. Chdi am pwy? DJ Prai. Siwr dod ti, ponni? Ti di gweld o? Na, ddo. Cwestiwn Twitter i Geraint Iwan. Mae Gethin Evs yn gofyn, be ti'n neud? Yn fama, ta mewn bywyd. Dwi'n mwyn gwybod yn y ddau. Ti'n neud weekend? Allan efo chdi, dyna beth chdi ddweud, ie? Do, bod o well i chdi fynd, no, Gag. Ie, do, dwi'n meddwl wedi well i fi dweud. Ia, mae drws o fanna. Diolch. Ta, boi. Cofiwch watchad, bethau conspiracy theories. Iawn, ti di gael dy chance, roedd i chdi just anghofio hynna, wan. So, pa bwni? Pub nes mlaen, ia? Cool. Few shandies. Ogar. Ta, boi. Dwi'n meddwl bod o syniad da i fi gael paint cyn ffilmio. So hwnna di gallu bod yn shambles.